إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш, тӀаккха шуьга весет до аса бакъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций. Бакъала АллахӀ Дела Ӏазза ва Джалла шех кхерчарций, дика хилчарций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь хилла долу Къуръан чохь: نعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехам бе, бакъала хьехамех хаа, ийман долуш болчу наха а пайда оьцу. Дала ша реза волчу хӀуманна тӀе нисдойла вай, ша реза воцучу хӀуманех дӀавуьжуш ша рехадойла вай. لا إله إلا الله محمد رسول الله аьлла, Дела цхьаъ вина, пайхамар бакъ вина, бусулба динехь, ислам дин лелош, шахӀадат далийна, ийман охӀлух ду ала йиш йолуш, Делан къинхетам вайх хьарча-хьарчарна къам ду вай Дала мукъалахь. Ойла йо велча, доккха хӀума ду иза, боккха Делан къинхетам бу вай хилларг. Делах вай хилла болуш болу къинхетам вай хиллий хууш а, даима «АлхьамдулиллахӀ, я АллахӀ, везан Дела, хастам бу хьуна» бохуш, Далла хастам беш, Далла шукур дечарах хила дезаш ду вай. Дала вайна дина хилла долуш долу ниӀматаш вай дагардан дуьйладелча, вайга дагардалур доцуш. Дала ша Къуръан чохь: «وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها». Аша ша шуна делла долуш долу ниӀматаш, Делан ниӀматаш шу дагардан дуьйладелча, шуьга уьш дагардалур дац, шуьга царна хьесап далур дац. Дукха ду уьш. Дала уьш вайна деллий хууш а, вай а АллахӀ Далла а шукур деш хила дезаш ду. Дала шена шукур де боху: «واشكروا لي ولا تكفرون». Де шена шукур боху АллахӀ Дала ша шайна делла хилла долуш долу ниӀматашна. Ша шайна делла хилла долуш долу ниӀматашна керстанал деш деш, инкарло еш деш а ма хила боху. Дала делла хилла долуш долу ниӀмат хӀун ду? Вайга пайда эцалуш долу хӀума ду-кх. Дуьненахь вайга пайда эцалуш, дуьнен чохь вайна эша а оьшуш, эхартана вайга пайда эцалуш долуш долу хӀума ду-кх. И дуй хаа а хууш, цунах кхета а кхетта, цунах само еш хила дезаш ду-кх вай. Дала ша Къуръан чохь вайна билгалдо: «وما بكم من نعمة فمن الله». Шуьгахь долуш долу ниӀмат а, муьлхха ниӀмат шуьгахь дерг а, муьлхха и Делера ду шуна боху. Вайгахь цхьа а дика дац Дала делла доцург. И вайгахь долуш долу хӀума дерриге а вайна Дала делла хилча, вай а маттахь лелош дуьйцуш хила дезаш ду-кх иза. Шукур дар хӀун ду? Дала делла хилла долуш долу ниӀматашна шукур дар хӀун ду? Хьуна Дала ниӀмат деллий хаа а хиъ, хьан даг чохь хьан и саца а сецна, Дала хьан делла хилла долуш долу ниӀматана. Юха хьан и даг чохь сецначул тӀаьхьа хьан матта тӀехь ахь и дала а деш, хьан матта тӀехь ахь и далошчул тӀаьхьа хьан дегӀан меженаш тӀехь ахь и гуча а доккхуш. Кхо дакъа лаца дезаш ду, нагахь санна хьо шукур дечарех валахь. Дала Къуръан аятехь шена шукур деш берш кӀезиг бу боху. Шена шукур деш берш кӀезиг бу Дала бохуш хилча, багахь «АлхьамдулиллахӀ» аьлча дӀадолуш дуй теша? Дац. Багахь «АлхьамдулиллахӀ» олуш берш дукха ма бай. Шукур деш берш Дала кӀезиг бу бохуш хилча, «وقليل من عبادي الشكور». КӀезиг бу-кх шен лайшеха шена шукур деш берш бохуш хилча, Ӏеламнаха дан ма-деза шукур деш берш бохург ду иза. И дан ма-деза шукур дара, хӀинца вай билгал ма-дарра, хьан даг царна саца а сецна, хьан матта царна ахь дала а деш, хьан дегӀан меженаш царна ахьа гучу а доккхуш, хьо Далла шукур деш хила везаш ву хьо. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Далла шукур дечарех хила вай хилийта вайн билгалдина суннаташна юкъахь. Ӏуьйранна вай деш хилла долуш долу азкарш, суьйранна деш хилла долуш долу азкарш, царна юкъахь дуккха а доӀанаш ду. Вай Далла шукур деш далош. Вай иштта лелош хилчахьана, вай и матта тӀехь, дегаций, меттаций, иштта кхочушдан гӀерташ лелошчарех хуьлу. Царех цхьаъ ду вай даима хӀора Ӏуьйранна, хӀора суьйранна олуш: «ما أصبح بي من نعمة». Цхьаллиг цхьа ниӀмат царний, соьгахь долуш долу ниӀмат царний со хиларг ваьлла ма вац ша, أو بأحد من خلقك, я цхьаллиг цхьана адамигахь долуш долу дика ниӀмат со хиларг ваьлла ма дац, فمنك وحدك, я АллахӀ, везан Дела, хьоьгара цхьаьнгара долуш бен. Ай, Делера ду иза. И вай билгал а деш, баккъала и АллахӀ Делера хилар ала а олуш: «لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر». Хьайца накъост волуш Эли ву хьо, хьайна хастам бан безаш волу Эли ву хьо, хьайна шукур дан дезаш волу Эли ву хьо олуш, хӀора Ӏуьйранна, хӀора суьйранна, суьйранга ваьллачу хенахь суьйранга ма ца ваьлла, Ӏуьйранга ваьллачу Ӏуьйранга ма ца ваьлла, Делера ниӀмате царний бен бохуш, вай а далош долу азкаршна юкъахь хила дезаш ду вай иша. ХӀунда аьлча вай царех хир дац, нагахь санна вай я баккъала лелаш ца хилча, вай шукур дечарех ца хуьлу. ХӀора стаг ойла е езаш ву баккъала, делахь аса АллахӀ Дала шен лайшеха шен шукур деш берш кӀезиг бу боху, царех ву теша ша, ма хилахьара ша царех. Баккъала АллахӀ Дала хьайна делла долуш долу дика дика дуй хууш, цуьнан хам бечарех хир вац теша со бохуш, ойла еш хила везаш ву. Цхьана дийнахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, МуӀаз царна ша волу заман чохь, оцу МуӀазе аьлла Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «والله إني لأحبك». Дукха веза шена хьо Делан дуьхьа аьлла, шен сахьабачуьнга МуӀазе. Юха аьлла цуьнга: «والله إني لأحبك», дукха веза шена хьо аьлла. И шена дукха везар дуй бууш аьллачул тӀаьхьа, тӀаьхьа тӀедогӀуш цхьа доккханиг дуй хууш, ладугӀуш ву важа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнга олу ша и аьллачул тӀаьхьа: «يا معاذ، لا تدعن في دبر كل صلاة». ХӀей, МуӀаз, ахь охьа ма диллахь, хьо ца олуш Ӏе ма Ӏелахь, даима хьо бохуш, хӀора ламаз тӀехь: «АллахӀ, اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك», бохуш долу доӀа ца олуш ма Ӏелахь, аьлла цо цуьнга. ХӀора ламаз тӀехь, ламаз даккха Ӏибадатех Ӏибадат ду. Хьо ламаз дина ваьллачу хенахь, маттехь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дагара де аьлла, чӀагӀдеш, цкъа ца олуш ма Ӏелахь аьллачарех ду. اللهم, хӀай везан Дела, أعني, гӀо дехьа суна, على ذكرك, хьо хьехавар тӀехь гӀо дехьа суна. Вай Деле гӀо дехьа бохуш хилча, вай цкъа хьалха бахьана дӀадоло дезаш ду, тӀаккха Деле деха дезаш ду. Хьайна лаар гучу а даьккхина, хьайн ахь деш хила долуш долу Ӏибадат тӀехь, ахь деш хила долуш долу хӀуманна тӀехь Деле гӀо деха дезаш ду ахь. Цуьнан тӀетовжа везаш ву хьо. Хьо Деле хьехавар тӀехь, я АллахӀ, везан Дела, хьо хьехавар тӀехь гӀо дехьа суна, аьлла, АллахӀ Деле доьху, على ذكرك وشكرك, хьайна шукур дар тӀехь, айхьа кхета а кхетта, само а йолуш, баккъала хьуна цуьнан хастам бан безий хууш, хьайна шукур дечарех вехьа со, я АллахӀ, везан Дела, бохуш, оцу АллахӀ Деле деха дезаш ду вай. Хьовсал вай ламаз деш заман чохь, «إياك نعبد» аьлча, «وإياك نستعين» олу тӀаьхье. «إياك نعبد», везан Дела, хьуна бен лоралла ца до оха, хьуна бен Ӏибадат ца до оха аьллачул тӀаьхьа, «وإياك نستعين» тӀеаларо, и хьуна Ӏибадат дайтар тӀехь, хьуна Ӏибадат дар тӀехь, къахьегар тӀехь хьоьгара гӀо лоьху оха, я АллахӀ, везан Дела. Массо а хӀуманна тӀехь даима Делера гӀо леха дезаш ду вай. Вай чуьра арадолу заман чохь: «بسم الله، توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله», олу вай деш хила долуш долу доӀа суннатех долуш долу. Хьо чуьра араволучу хенахь, Делан дуьхьа араволуш ву хьо, болх бала тӀе биллина хьан, Деле доьхуш ву хьо, «لا حول ولا قوة إلا بالله». Диканна тӀе нисван, вонах дӀахьовзо ницкъ кхочуш вац цхьа АллахӀ воцург аьлла. И болх даима Деле биллахь, Деле хьо хьашто йолуш волуш, хьо цуьнга гӀо доьхуш волуш, хьо цуьнга орца кхойкхуш волуш, даима хьайн дог-ойла, хьайна оьшуш хила долуш долу хӀуманца АллахӀ Делаца зӀе латтаеш верта хьо. Цуьнгара цхьаьнгара бен хьан накъосталла хир доций хууш, цуьнгара цхьаьнгара бен хьан гӀо хир доций хууш, и цхьаъ бен хьоьга хьожур воций хууш, хьайн дог-ойла цуьнга тасар хила езаш ву хьан. ТӀаккха хьо баккъала оцу Деле хир доьхуш, кхойкхуш хьо хилича, хьо баккъала шукур дечарех хуьлу хьо. Баккъала Дала хьан делла ниӀматашна пусар дечарех хуьлу хьо. Дала боху: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لئن شكرتم لأزيدنكم». Аша шена шукур дахь, ша шуна делла хила долуш долу ниӀмат ша деллий хууш, даха дезаш кепара, лело дезаш кепара аша и ниӀматаш лелош далахь, АллахӀ Дала ша шу диканехь сов ца дохуш Ӏийр вац боху. Диканехь ша сов дохур ду вай боху. Дала делла хила долуш долу ниӀматашна шукур дар хӀинца вай билгал ма дара. Цхьа доцца, дерриге вайга дагардалур дац, делахь вай само ян езаш хила долчарех цхьа пхи-ялх хьахор ду вай, масалан. Вай Дала вайна делла дегӀ ду. Дала вайна делла хила долуш долу дегӀа тӀехь хьо даима АллахӀ Далла хастам беш, мотт лебеш, бӀаьрг гаран, лерг хазан, хьан дегӀа йолу таза меженашан, хьан могушаллин, хьан массо а агӀо хьан дегӀаца долуш долу хӀуманна хьо хьагӀ а деш, ала а олуш, Ӏуьйранна-суьйранна хьахийна хила долу азкарашкахь хьехош ду уьш. Везан Дела, бӀаьрган гарехь, хезарехь, сан дегӀехь мел долу хӀуманехь, сан доьзалехь, сан даьхнехь, везан Дела, суна Ӏафият лолахь, суна кхоьруш мел хилла долу дика хӀума лолахь бохуш, оцу азкаршна юкъахь далийна ду и пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀунда аьлча вай диц ца далийта, хӀора дерриг хьехошчарех вай хилийта. ТӀаккха хьо хьайн дегӀана Дала хьайна делла хилла долуш долу ниӀматан шукур дечарах гӀерташ хила везаш верг хуьлу хьо, масалан. Маттехь Дала а ду ахь, сих-сиха ойла е езаш ю ахь, ши бӀаьрг дӀа а чӀагӀъе, и бӀаьрган ниӀмате ойла е. Ши лерг дӀа а къовлий, лерг хазаран ниӀматан ойла е, хьайн маттан ойла е, хьайгахь йолу могушаллин муьлхха хьал хьоьгахь делахь, хьайгахь долуш долу хьолан ойла а еш, АллахӀ Далла хастам бан безаш. Даимна а оцу хьайн дегӀана АллахӀ Далла шукур дан дезаш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьана дийнахь сахьабашца ша волу заман чохь билгал дина, вайгара ледарлонаш ца йийлийта, вай дегӀана деш хила долуш долу шукурех ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «كل سلامى من الناس عليه صدقة» бохуш хьадис дагардеш заман чохь шу дегӀа тӀехь хӀора хуттаргех сагӀа дала дезаш ду шуна шу бохучу хенахь. 360 хуттарг ю боху вай дегӀа тӀехь. 360 хуттарг тӀе сагӀина хӀума яла вай ницкъ кхочур болуш хӀума дац. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь шен билгал дина, вай ла илаха иллаллахӀ алар сагӀа далар ду шуна. Вай алхьамдулиллахӀ алар сагӀа далар ду шуна. Вай маьждиге доьшуш ког баккхар сагӀа далар ду шуна бохуш дагар а дина, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьххьара тӀетухуш ду: «ويجزئ عن ذلك كله ركعتي الضحى». أو كما قال. Ас массо а хӀуманех кхачам берш ду шуна, 360 хьан дегӀан меже хуттарган тӀе сагӀина хӀума луш верг ву хьуна, духьа ши ракаӀат суннат ламаз хьо деш валахь аьлла. Доккха ниӀмат ду иза. И доккха ниӀмат ду иза. Духьа ламазе хан уггар еха хан ю. Малх хьалабаьллачул тӀаьхьа восход солнца любой расписание тӀехь дӀаяздина ю. И восход солнца дӀаяздина йолу хенан тӀехь 6:00 восход солнца елахь, 6:15, 6:20 дӀайолуш ю цуьнан хан. Малх хьалабаьлла баьллачул тӀаьхьа восход солнца календарь тӀехь яздина шул йолуш йолу хенан тӀе 15 минот тӀе а тухий, хан дӀайолуш ю, делкъа хан хиллалц егӀий ю иза. Делкъа хан хиллалц, хала дац иза. Дукха хьадисаш ду, пайхамар кхин хьакъехь духьа ламазехь, къаьсттина диъ ракаӀат, шиш ракаӀат лелош, диъ ракаӀат лелош волчун хьакъехь. Къаьсттина диъ ракаӀат лелош хьожа, ялсамани чохь цкъа догӀур ду бохуш хьадисаш ду цуьнан. Ай, вай сутара деш, вай дегӀана Дала делла хила долуш долу ниӀматан шукур дечарех вай хир дац теша аьлла. Лахара барама, дегӀара. Нагахь санна хьо уьш дагардеш валахьа, хьо уьш кхочушдеш валахьа, хьо маттехь далош валахьа, хьайн доӀанашкахь сих-сиха, хьайн дегӀа тӀехь долуш долу ниӀматашна Далла хастам беш, тӀаккха хьо шукур дечарех хуьлу хьо. ШозлагӀниг, Дала хьуна делла хила долуш долу ниӀмат даьхни ду. Вай карахь массеран долуш долу, кӀезиг далахь а, дукха далахь а. Оцу Дала делла хила долуш долу ниӀматашна хьо шукур деш верг маца ву? Дера ву нагахь санна хьо и даккхар хьанал далахь, цӀа далахь, шозлагӀа далахь, хьайн карахь хьанал долуш долчу даьхнех хьо дан дезарг деш валахь, уггар коьртаниг даьхнин хьоьжуш долу, хьаьрчаш долу хьакъ фарз закат ду. Нагахь санна барам цуьнан иццул балахь. Фарз закат хьо луш валахь. Цул тӀаьхьа сагӀина хьо луш валахь. Хьайн гергарчарна хьан лулахь гӀо дика тӀехӀоьттинчу хенахь, нагахь санна хьо аьтто болуш волуш, хьо церан аьтто бан йиш йолуш волуш, хьо церан аьтто беш валахь, хьайн ницкъ кхочу барамехь хьо куьг кховдош валахьа, хьайна Дала делла хила долуш долу ниӀматана, оцу даьхни хьокъехь шукур дечарех ву хьо. Хьуна Дала деллий хаа хууш, кхин и далар Делехь дуй хууш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, валлахӀи, аьлла дуй бекъа, «ما نقص مال من صدقة», аша дӀаделла долу сагӀано шун даьхни эшор ма дац аьлла. Делаца чӀагӀо еш пайхамар дуй биъна. Цунах теша а теша луш хила дезаш ду вай сагӀина лучу хенахь, луш хила долуш долу хӀума. Оцу кепара нагахь санна вай я сема далахь, вай карахь долуш долу даьхнина, тӀаккха вай баккъала хьайна Дала делла хила долуш долу даьхни хьокъехь долуш долу ниӀматана шукур дечарех хир ву хьо. Цул тӀаьхьа доьзал бу Дала вайна луш. Доккха ниӀмат ду иза. Хаза нехан санна доккха ниӀмат ду иза. Оцу Дала хьайна делла хила болуш болу доьзална хьо шукур дечарех ву вац хьуна гучудалар маца ду аьлча, хьо дер ду, хьо нагахь санна и доьзал кхио безаш кепара кхиош валахь. Шукур хӀун ду аьлча, доцца Ӏеламнаха олучу хенахь, Дала хьайна делла хила долуш долу диканна Ӏеса ца хилар ду аьлла. Дала хьайна дина долу дика вочу агӀор ца хьовзалар ду аьлла. Хьо вочу агӀор хьовзош ма хуьлу иза, бер дуьнен чу даьллачу хенахь берана хӀумма а ца хаьа, бер хуьучу хенахь Ӏамо дезаш ду, и Ӏамадар дела, нана тӀехь ду. И бер 13 шо кхаччалц Дала хьуна шанс елла, нийсонан тӀехь кхиор диканаш дӀаяздо, вонаш дӀаяздеш дац цуьнан. 13 шо кхаччалц цхьа а хӀума дӀаяздеш дац цуьнан. Амма 13 шо кхаччалц тӀехь дӀаязо долур долуш ду цуьнан. И 13 шо кхачале хьо цуьнга дийца дезаш ву, ала дезаш ду, Ӏамо дезаш ду, кхето везаш ву. 13 шо кхаьчча дуьйна тӀаьхьа тептар дӀаязо доло. 12 шо, 13 шо, 14 шо и хан, гӀемет хӀоттар. ХӀетале оцу доьзалан хьакъехь ахь хаза нехан санна къахьега дезаш ду. Хьатта и доьзалхо дуьнен чу ваьллачу хенахь дуьйна дӀадолуш ду хьан Ӏакъикъат дера цуьнан тӀера. Вай Дала мукъалахь дӀадаьлла хир ду и цхьана заман чохь, Советский Союз йолчу хенахь, доьзалхо винчу хенахь, вайна массара а ца хаьа, дукха болчарна хӀокху чохь хууш дерш ду-кх, Ӏакъикъат ца деш, доттагӀа вовшах а кхеташ, шашика а боьдуш, къакъанций, лекхий йолчу кепарций, муьлхха кепара и доьзалхо вазвеш вара, шайн дагахь, шайн хьесапца, вовшах а кхетта, цхьа шайн ийманах тӀе дӀакхоьхьуш бара-кх, Ӏакъикъат дер кӀезиг хуьлуш дара. ХӀинца Делан къинхетамца и Ӏакъикъат ца дийна долу хӀусамаш чӀогӀа кӀезиг хир йолуш, совдадо делла вай, Дала совдахила вай царех. И Ӏакъикъат дийча кхачам буй аьлча, кхачам бац дера. И баккъала и дӀадоладар Ӏакъикъат дийначул тӀаьхьа хьан декхар ду, баккъала и доьзалхо ийман чохь кхиавар. Ламастина Ӏамадар, багахь 6 шо кхаьчна ламасте Ӏадита везаш вац ахь иза. Ахь цуьнан ламазехь экзамен ялийта езаш, и школехь луш йолу экзамен санна. Хьо эрсий маттахь аьлча, убеждённо кхетта хила везаш ву, тӀекхиа хила везаш ву, хьайн доьзал ламаз дан хаий. Хьан доьзал Къуръан деша хаий. Хьан доьзал шайтӀанах ларвала везаш вуй хаий. Хьан доьзал хьарам-хьанал хӀун ду дац хаий. Хьуна хаа дезаш ду иза. ХӀунда аьлча и хьан доьзалхо 15 шо кхаьчналахь, и хьан доьзалхо 16 шо кхаьчналахь, 17 шо кхаьчна и лахь, масалан, тептарш дӀаязош ма дай цуьнан 12, 13 шо кхаьчна дуьйна дӀа. Иза хьайн доьзалхочун къематдийнахь терзан тӀехь дика хӀума а ца хилахь, и ламаз дан волавелла а ца хилахь, хьарам-хьанал къасто волавелла а и ца хилахь, къа дац цуьнан тӀаккха? Бехк хьенан хуьлу? Ден-ненан хуьлу. Дала шена деллаш долу ниӀматана шукар ца дина цо. Хам ца бина цо. Цундела доьзалхо волчунна баккъала шукар деш верг мила ву, и шен доьзалхо кхио везачу кепара кхио гӀерташ, къахьоьгуш цуьнан тӀехь, цуьнан хьакъ дӀадала гӀерташ верг ву-кх шен ницкъ кхочу барамехь. Дала царех дойла вайна. Цул тӀаьхьа вайна хаьа, Дала хьекъал делла вай, кхетам белла вай. Кху дуьнен чохь дехачу заман чохь вайна керста нах гуш бу, вайна жуьгтий гуш бу, вайна Индехь, кхетехь, кхечехь, малхан Ӏибадат деш, еттан Ӏибадат деш, цхьацца дин леладеш шаьш бохуш нах гуш ма бай вайна. Тахана вай бусулба динехь ду. АлхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу иза. Дала хьайна делла хила долуш долу бусулба динана хьо воккха вийна ца волуш динул ислам шукур деш хила везаш ву хьо. Даима хьехош хила везаш ву хьо. Даима Ӏамо гӀерташ къахьоьгуш хила везаш ву хьо. Мел кӀезиг хӀума Ӏамийна хьо бусулба динах, хьо дош хеташ валахь, хьо воккха вуьйш валахь, Дала хьо ислам дин чохь варана, хьо шукур дар хӀун ду? И ислам дин цхьа мел кӀезиг Ӏамийна Ӏамадар ду-кх. Хьуна коьртахь ца Ӏамийна, са долуш хила долуш долу хӀумаш Ӏамадан гӀертар ду-кх. Дукха нах бу вайн тахана газеташ доьшуш, книжкаш йоьшуш, журналаш йоьшуш, кроссвордаш решать еш, исторический, детективный книгаш йоьшуш, инзар дукха нах бу вайн тахана. Пайхамар истори хьакъехь цхьа хӀума хаттахь, цхьа хӀума а ца хууш хир бу уьш. Метта исламский магазин чу а вахана, пайхамар дахар лаьцна книга эца хӀума хала дац. Тахана нохчийн маттахь, оьрсийн маттахь, бусулба динехь дукха хӀума юхкуш ю. И эца а эца бала хила безаш бу, хьангахь санна хьан цӀахь библиотека чохь хьан мел дукха книгаш ялахь, хьо хьекъал долуш вац, цунах хьо Ӏовдал ву хьуна, нагахь санна царна юкъахь хьан бусулба динехь лаьцна книгаш яцахь. Хьайн мел Ӏилманаш Ӏамор ду, хьанна космосе ваха гича хир ву хьо, но бусулба динций. Бусулба динехь хӀума Ӏама а деш, Ӏамада а гӀерташ, тӀекхиа а гӀерташ, хьайн ницкъ кхочу барамехь, еша а еш, гӀеххьа долу хӀуманна дӀахаьтташ, дала жоп долуш, хьан бала а болуш, хьо кегош валахьа, тӀаккха хьайн Дала делла хила долуш долу дикана шукур дечарех ву хьо. Ца хуьлий вац? Цул тӀаьхьа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вай умматех хиларна. Дукха пайхамарш бу. Массо а пайхамаран шен-шен уммат ду. Массо а пайхамарна бохург деш тӀаьхьалелла долу уммат ялсамани чохь хир долуш ду. Амма бакъду, вай пайхамарна тӀаьхьахӀоттина, Ӏалайхиссалату вассалам, уммат ша кепара хир долуш ду. Вай пайхамарна тӀаьхьахӀоттина долу умматан ша кепара АллахӀ Дала дина диканаш ду. Вай пайхамарна тӀаьхьахӀоттина долу уммат къематдийнахь уггар дукха ялсамани чохь хир болуш бу. Ай, вай яд тӀекхетта сов привилегеш эр ду-кх оьрсийн маттахь аьлча, ю вай я Мухьаммад умматех хилар бахьана долуш. Хастам бан ца беза цунна тӀаккха? Воккхаве ца веза цунна тӀаккха? Цуьнан воккхавер хӀун ду? Дера ду, дукха пайхамар салот дилар ду-кх. Пайхамар хьакъахь долуш долу дукха хӀума Ӏамадар ду-кх. Къаьсттина рузбан дийнахь лахара барамехь вай баккхийчара олуш, 500 салот ца дилча харц дуьйцу стаг олий. ХӀунда аьлча рузбан дийнахь дуьллуш хила долу салот ахь дилча, хьенех кӀант ву, хьенех ву, хьо салот дили а пайхамар дӀаолуш ду. Пайхамар дӀахозуьйтуш ду аьлла хьаттара. Аз дӀахозуьйтуш ду цуьнан аьлла, маликаш тӀекхоьхьуш ду цуьнан аьлла. Хьо пайхамарна тӀаьхьаваза гӀертар, пайхамар суннат ахь леладан гӀертар. Тахана Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь вайна билгалдина хилча, хьан да везар, хьан нана везар, хьан доьзал безар, хьуна даьхни дезар, хьо дуьнен чохь муьлхха хӀума дезар, хьо ша везар, хьуна нагахь санна хьалхе дацахь, хьан ийман кхачам болуш дац хьуна Пайхамар бохуш хилча. Пайхамар везар тӀехь вай харц луьйш дерш ца хуьлу, Пайхамар хьокъехь вай хӀумма дӀадийца хила а ца хилча. Харц ма луьй вай тӀаккха. Цуьнан хьокъехь вай дийца хӀума ца хилча, цуьнан истори вайна хууш ца хилча, вай Дала тахана хьекъал ма делла вайна. Грамотный ду вай дерриге, еша хаьа вайна. Оьрсийн маттахь хаьа вайна, нохчийн маттахь хаьа вайна. Вайна юкъахь английский маттахь, французский маттахь хӀумаш йоьшуш бераш ду вайна. Вот тахана Пайхамар лаьцна хӀумма ца хууш бу, цхьа книга еш, цкъа еш, шозза еш, кхузза еш, иттуза еш, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, хьо сайн верга хаза а хеш, хийра книгаш йоьшуш болчу наха цхьана буьйсанна хӀокхул книга ма йоьшу ас. Уьш дозаллаш деш. Оццул книгаш йоьшу ша. И библиотека еза еш ма ю бохуш, нах бу вайна. АлхьамдулиллахӀ, Делан къинхетам бу иза. Но бакъду, бусалба динехь хӀумма ца хууш, хьо и хӀумаш деш валахь, тӀаккха хьо дуьненах эхарт доьхкиниг ву-кх хьо. Вайга ма дохка бах. Хьайн дуьненна Ӏамаде мел деза, но эхартан кечам беш Ӏамаде-кх. Эхартан кечам беш Ӏамаде-кх. Дала боху: «Ва ла ин кафартум, инна Ӏазаби ла шадид». И ша делла долуш долу ниӀматашна аша керстанал дахь, хӀинца вай дагардина хила долуш долу хӀумаш вай кхаалле, тидам вай ца бахь, Дала вайна делла хила долуш долу ниӀматан пусар ца деш дерш ма хуьлу вай? Кхио деза доьзал ца кхебахь, Ӏама дезарг Ӏама ца дахь, лело дезарг лела ца дезахь, Дала вайна делла и ниӀмат. Пайда эца, вай цунах хам ца бина, тӀаккха АллахӀ Дала шен Ӏазап чӀогӀа ду бах. Шен Ӏазапах ларлолуш нах бах, шен бехк бац шуна. Ша шуна бахьана динера. Аса АллахӀ Дала делла хила долуш долу бахьана хьаэца, кхочушдан гӀерташ къахьега, аса АллахӀ Дала цу тӀехь вайна само йина, дан дезачу кепара шукар дан гӀертачарех дойла вай. Дала вайна делла хила долуш долу ниӀматашна само еш, уьш дагахь къобал деш, маттахь дала а деш, дегӀан меженашка уьш кхочушдойтучарех дойла вай. والحمد لله رب العالمين. آمين.